Halo teman-teman, welcome to my channel JM TV. Jadi hari ini kita akan membahas 5 obat untuk mengatasi atau meringankan gejala batuk, flu, dan demam. Nah, sebelum kita membahas produk ini, 5 obat ini, alangkah sebaiknya teman-teman bantu subscribe di bawah, di like, komen, dan di share. Oke, langsung saja kita membahas 5 obat. Yang pertama itu ada Flutamol, yang kedua itu ada Flucadex, terus di sini ada Brokon, dan di sini ada Alfara. Ini ada Theraep. Nih, siapa nih yang sering konsumsi antara obat ini nih? Yang sering beli di apotek nih, siapa nih? Oke, jadi ini 5 obat ini untuk meringankan gejala batuk, flu, dan demam. Nah, ini masih bisa dibeli tanpa resep dokter. Jadi bisa beli tanpa resep dokter. Kalau bisa ini tanyakan ke apoteker yang ada di apotek ya, kalau mau beli ini. Nah, ini obat bebas terbatas ya. Jadi ini memang untuk batuk, flu, dan demam. Cuma di sini ada kandungan yang khusus untuk batuk kering dan ada juga batuk berdahak, dan ada juga bisa batuk berdahak dan batuk kering. Jadi teman-teman jangan sampai salah pilih. Oke, yang pertama itu ada Theraep. Nah, Theraep ini dia tidak untuk batuk kering teman-teman. Jadi dia untuk batuk berdahak, Theraep. Dan ini Alfara. Nah, Alfara ini untuk batuk kering nih, bagus nih, batuk kering, demam, pilek nih bagus nih untuk batuk kering, Alfara. Dan Brokon ini untuk batuk kering juga ya. Dia untuk mengatasi demam, flu, dan batuk. Nah, ini ada Flucadex nih. Nih, Flucadex nih dia bisa untuk batuk kering, batuk berdahak, flu, dan demam, teman-teman. Untuk penggunanya ini 6 tahun ke atas ya teman-teman, atau konsultasikan ke dokter. Dan di sini ada Flutamol nih. Flutamol ini untuk batuk berdahak ya. Jadi yang Flucadex, Flutamol, dan cuman ini sih, Flutamol dan Flucadex ini bisa batuk berdahak. Flucadex ini bisa batuk berdahak dan kering. Sedangkan Brokon ini batuk kering, demam, pilek. Dan Alfara juga batuk kering, demam, pilek. Dan ini Theraep batuk berdahak. Ini ada 3 sebenarnya batuk berdahak nih. Jadi 3 ya batuk berdahaknya. Flucadex bisa, Flutamol bisa, Theraep bisa. Oke, jadi jangan sampai salah beli ya teman-teman. Ya, mungkin itu aja membahas ini. Nanti kita bakal bahas lagi produk-produk obat ya yang teman-teman nggak tahu. Setelah nonton video ini jadi tahu ya teman-teman. Oke, mungkin itu aja teman-teman review atau membahas produk ke 5 produk ini. Jangan lupa subscribe, like, komen, dan nantikan video selanjutnya. Bye bye.